truena feo. Sí, no, sí, es que... Suelto. Va bien suelto, relajado. Bien sueltecito para que te truene. Floja. Flojo. Quedó. Eso. Ponte de ladito volteando hacia la pared, bien de lado. Bien de lado, bien de lado. Saca esa mano por frente. Eso. Pues tu cabeza echa latente para atrás. Tu cabeza. Más. Así. Doble el pie de arriba. Estira este de abajo. Préstame tu mano por acá. La otra también aquí. Ahí medio. Toma aire, respira fuerte. Suelta. Flojo. Ahora para este lado acá, igual de lado. ¿Sentiste como truena? Truena feo. Sí, pues el otro que traje también hasta como que se repuso. ¿Sí? Sí estaba